Orowokyi Cherargei. Basi, Mheshimiwa Naibu ya Rais, mambo hapa karibu inachemuka kidogo, lakini kwa sababu wazee wako mambo itakuwa sawa. Kwanza niambie Cherargei, melen ile sinye inatiemu kisieku seneta imach silele ingen akwek kimyekeye kotou ban ak labato nemokingen kele pane kirkirini angomeche okuikuch okuikuch kichololi bororiet obwa mutyo sitekelechok polepole. Wacha nichukue nafasi hii, Your Excellency, kwanza ni kushukuru kwa kupata nafasi kuja katika kaunti yetu kushuhudia sherehe ya kutawaswa kwa askofu mpya hapa, na ni askofu wa kwanza katika Uasin Gishu hii katika kanisa la Katoliki. Tunakushukuru Your Excellency kwa kuja kwa hiyo sherehe. Ya pili, tukushukuru kwa hafla hii kwa sababu wewe kama msaidizi wa rais unaendelea kutukumbusha kama viongozi manifesto yetu ya bottom up, tuendelee na mambo ya empowerment. Your Excellency, tunakukaribisha kaunti hii ya Uasin Gishu uhesabu kama kaunti ambaye na kuunga mkono na rais kikamilifu. Ya pili, Your Excellency, ambaye siwezi sahau, wakati ya uchaguzi kama ungesimama na sisi na pia kuja hapa na kutangaza, wale wakora wachache walikuwa napanga mambo ya fujo, labda Your Excellency hatungekuwa na kikao kama hii. Mimi nataka kushukuru na nikuhakikishia kuwa sisi kama viongozi hapa tutakuunga na Mheshimiwa Rais mupeleke ajenda ya Kenya mbele. Ya pili, Your Excellency, kwa sababu wewe ni msaidizi wa rais na sisi watu wa Uasin Gishu, Mheshimiwa Rais anatoka hapa, lakini tunaelewa vizuri yeye ni rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo hatutamtarajia mara mingi hawe hapa, lakini ukiwa Your Excellency, tunajua mambo yetu imefika mahali inafaa kufika. Kama county, Your Excellency, ukisikia vile Cherargei hapa anaongea, ukisikia wale ya kaunti ingine, tukijaribu kuuliza kidogo, anasema nyinyi watu ya Uasin Gishu mnajua mko na president. Nyinyi watu ya Nyeri nyamazeni, mnajua mko na deputy president. Your Excellency, Jerusalem ya hii Kenya ni Uasin Gishu na Nyeri County. Malizia sisi matatizo yetu. Tushamuona ako na orodha ya mambo ya mabarabara zetu, na mimi najua iko mpango tayari inaendelea. Na waziri, asante sana, ile ya plateau imeanza kushika laini. Tuko na mambo ya maji kama hii, unajua mji wa Eldoret sasa imekuwa city. Tuko na maji ya Two River Dam. Viongozi wa kaunti hii tukueleze mambo ya wananchi hawa, hili pia hawa wajivu ya kuwa wewe ni msaidizi wa rais, na sisi kama viongozi tuliochaguliwa chini yenu tunawaheshimu na tunataka tuende wote taifa la Kenya, hasa wale wa mrengo wetu wa Kenya Kwanza, tusithubutu kusahau fanyika kwa ile serikali iliondoka. Kwa hivyo sisi tunawahakikishia tutawaunga mkono na tutaenda mbele. Ya tatu, Your Excellency, mimi nataka kushukuru hawa watu wa Kesesi constituency. Wewe mwenyewe ulikuja campaign hapa kuombea huyu CPA Ruto, mheshimiwa mbunge wa hapa awe mbunge, na kulikuwa na mtu alikuwa ameketiketi hapa ya kwomis koutie kole kimesto amokase buch. Ki kenyisiek alak alecho kongeripkei. Ng'echer nekikochin bunotio. Kikomwoiwo alecho kole mara chwa kiun eunek eng yobo annex. Rani keng'olole soromok biik chekokobetyo. Na Your Excellency, tunakuomba kwa idara ya security na county commissioner ako hapa. Iko biashara haramu ya figo inaendelea katika hii county. Hatutaki mambo ya Shakahola. Langas kuna watoto karibu 13. Hapo Kipkenyo figo kama 13 imeenda. Kikomwoiwo kwa kandoichu chok choronok chok chekimi kibagenge. Mising akwek kipnyekeiyechu cherargei ak timit nongwong no. Kokonyo ng'alalet age nemokenoe kele king'ololchi lagok, boisiek ak chepyosok, murenik ak kwonyik anan ne koroi kokeburuch biik makanisa matumwek. Hapana. Ngotebe kondit yome kotebe. Ngepiman ng'alek cheome kemwa en kanisa ak taitab biik. Ak kepiman ng'alek chebo kambolatet yo kimi achekei. Ko angot ye kimi achekei inai boroindeng'ung ko imnyikeindet, inai ile imnyikeindet. Ami bamwai kaplelochindet yu. Ipiman kora yo mi around memwa alak kuni kosir mwoe koi kamande omwa chu. Makoi kikweri bororietab kalenjin eng oret neuni mutai koek lakwa emet. Ni okose nguno kemwoemwoe kelen kimeche kerib serikali. Ko amu mi biik che ng'ering chemeche kotorombenso eng kwenuni koto mutai koulyech sikeweke atebet nekibo Uhuru Kenyatta. Kikiulung'on kenyisiek 7 sikeyoiyo oinet kebe State House. Tom ketar kenyit agenge omeche keulung'on, kokoit barabaresiek koyamech, kokenyoru beek cheyomei, iro amuite kitikin. Koit boisionik korok keyai emoni asimutai kirwoi nebo tai. Ni kushauri viongozi wa kule kwenu Mlima Kenya. Nimeona kina Kasheri, kina Kakuya na wengine. Mimi najua kule kwenu nyinyi sio wavuvi wa samaki. Lakini niwaambie viongozi waliochaguliwa pia kule. Usiende kufua samaki ambaye tayari iko kwa kikapu. Sasa hii uvuvi ya kufuka kwa kikapu badala ya kwenda baharini, eh? Wewe Mheshimiwa Karemba, wewe unajua kura ya Wakorino ni kama ya Kalonzo. Kwenda tafuta Kalonzo lete na hiyo yake 2 milioni tukutanishe. Twende kwa sehemu ambazo hatukupata kura, tuwashawishi waungane na sisi ili mambo ya uchumi na maendeleo ya Kenya iweze kwenda mbele. Nikimaliza, mimi nataka kupongeza Mheshimiwa William Ruto. Aliongea kula Amerikani. Ipkokoiyoen chumbek kole kakikoto koba sukul chekikimete. Cheptugenik ketit kel. Kemeche kewasawaskei ngole anan kitoche boisionik. Kitoche anan makitoche? Koi kang'et boyondoni orabach. Kot ko ngwendi kolen awekse auyo koret kinye. Angot teta ko makikee nemakikochi frame. Kimeche kebe kibagenge nebo let. Kobwone ng'alekab finance bill. Nyone finance bill amu kimeche kera chepkondok. Kingen kele ui lakini barabaret neomeche eng yu komeche 300 million. Ni kitikini. Nginye keng'ete Chepkong'ony kwo Kaptumo. Kotom keng'alalen ng'ete Kerita yo kwa Kisis asikonyo komeche rabisiek chekilen billion 17. Obwoti ole chekikonu Uasin Gishu koyomeke ak barabara nata. Ongelipan kereunechun sikeum sinyekeyae boisiet. Asimutai ketakur akichek kou biik alak. Akoba tai boisioni. Mheshimiwa mbunge nebo Kisis, pongezi. Kikole Nandi ak Kalenjin makimondoe karnama. Arap Kapchemeini kokamat. In committee nebo finance in Kenya mzima. Wabunge 30 ko aeng chebo Kalenjin kityo chemi yoto ako agenge ko ningwong. Ai boisiet achibi Chepkisis. Ama komi kaunetab eut. Toksetab sanisiek nguron. Ak supuk chebo soromok. Ero, kama ko barak, lakini besio. Kakomwa seneta nebo Kajiado kole kokeibote kirokwekab masaek. Cherargei. Akele isinia. Robage somwoun kirokto nekiiboti simobesenoti chebo korik alak. Amu awem kechul tuguk tugul kechul kochulak anan olene. Ata biikab Kisis chelen ungoni Deputy President eut nebo Kenya. Your Excellency, umeona hii ni watu yako. Na usikae huko kwa mlima, kuja huku. Saa tuch. Mawaziri ichucho. Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Chelugui. Komi amune asikokoch president boisiet. Makoyoiwech chito boisiet ngot kebire kila. Kakile kimwoe ng'olyo agenge akolyae. Akokas. Kwa hivyo kimeche kenamgei ak bichu. Ko angot achek ko kikikwech. Kwakemwa keungan bichu mkono asikwoiwech boisiet. Ak kesapoten sikoba tai boisioni. Mheshimiwa Murkomen, meiwei ikonech rabisiekab barabara. Koni! Ngimi chono kitukusion. Mayai meche Jesu situkus Kipsengwet. Chelugui. Kongoi korok in cooperative nebo Moi University nekiakome. Akere ale wendi kong'ete kichang wafanyakazi chebo Moi University chekiakoimgei. Meche alechin kongoi mising. Obwone akwek kunoto lakini melen kakile so obwone kila sikechamech. Angot alak koyokunenech koitu. Unoto anan maunoto. Ara isamu sait. Katatokochang ng'alek. Na Your Excellency, kama si ratiba ya kurudi Nairobi, tulikuwa tunataka ukae kwanza kidogo, lakini usiende sana. Kwetu tunasema usiende mpaka maziwa igande. Sasa vile umeanza kukuja, wacha ikue mara mingi ndio tuweze kwenda mbele. Kwa hivyo nichukue nafasi hii nimkaribishe governor wetu Mheshimiwa Chelile. 1, 2, orabaj. Awai rehearsal komie. Woi ngonyone boiyot namba 2 kerobokyi sikityokyi amwa bai teta. Karibu governor. Bas, orobokyi seneta ingele seneta ko mining ane sote kochang ng'alek. Ameje kwa heshima kubwa sana naibu wa rais na mawaziri, senators, MPs, MCS, viongozi wote, watu ya kanisa, watu ya Seia, Cheptiret, wanakwaya, kila mtu chamge. Nyosha mkono na mwana, tuone vile uko na furaha yako hiyo. Habari zenu. Because of time, Your Excellency, ile kikao ya wajumbe MCS hawakuwa wamefika na leadership wote wako hapa. Kwa heshima kubwa, Your Excellency, wacha ni watambue kwa sababu hawa tunafanya kazi nao. Leo tumejaribu, tumefanya kazi na wote ya national government na tunashukuru mjumbe kwa kutukaribisha. Haya, MCS wote wapi speaker? Okay. Kuwaonyesha tu, hakuna kuongea story mingi. Karibu sana.